mai kākou ʻo Wai Honua ka leo Manuʻiwa Wong, a he wahi kanaka hoʻokele ma Hikinalia mai Hawaiʻi a i Tahiti. A kēia lā, aia nō mākou iho mai mai Fale Hape mai ma ka Papenoʻo, a aia nō mākou ke holo aku e nānā i kahi parade. ʻO kēia parade no ka autonomy o Tahiti. A eia nō mākou ma Heiva i kēia ahiahi i ka hoʻomaka ʻia ʻana o kēia wahi mea. A ke ʻike nei paha ʻoukou ma hope oʻu ka kahi e hula ai a nā wāhine, nā kāne o Heiva mā. I ka holo ʻana o ka manawa, ua ʻike nō ʻia ka hoihoi o nā kanaka holokai i ka hōʻikeʻike o ia ahiahi. A ua maikaʻi ka ʻike ʻana iā lākou me he mea lā, aia nō mākou ke nānā aku i kahi hōʻikeʻike e like me ka hoʻomaka ʻia ʻana o Mele Manaka ma kēlā pō manuahi ma ka Pōʻakolu, a hauʻoli wau i ka hele ʻana i ʻaneʻi no ka nānā ʻana i ia mea. Any reason to listen to Tahitian drums and Tahitian dancers are the bomb. Ua hauʻoli nō nā holokai, keu hoʻi ka lohe ʻana i ka moʻolelo o ka hōʻikeʻike. Yeah, hoihoi maoli nō ka hele ʻana i ʻaneʻi no ka nānā ʻana i kēia wahi hoʻomaka ʻia ʻana o Heiva. Aia he ʻano hōʻikeʻike kahi moʻolelo no Maroto. A i nehinei, aia mākou ma Maroto i ka nānā ʻana i ka hoʻolohe ʻana i ka moʻolelo no ia wahi o Maroto, ke Keʻura wahine, ʻo Pele. So he hoihoi ka ʻike maka ʻia ʻana o ia ʻāina, o ia kahawai, o ia ana ʻo Maroto. A aia nō mākou ma Heiva i kēia ahiahi ke nānā nei i kahi moʻolelo A no Maroto nō ia mea. He hoʻomaikaʻi i ke ola o nā moʻolelo kuʻuna o kākou. ʻO wau nō kēia ʻo Kuʻulei Bezilla no ʻŌiwi TV, home o ka huakaʻi puni honua. Aloha!